agus bhur gcéad fáilte romhaibh chuig Bleaist Eolaíochta ESB TV atá curtha ar fáil ag an RDS. Is mise Clara. Agus is mise John agus tá sceitimíní orainn anseo mar cé nach bhfuil an Bleaist Eolaíochta ESB ag tarlú mar is gnáth, tá clár bríomhar, spleodrach, le gach rud a bhfuil iontach faoin imeacht curtha le chéile againn dhíbh. Sin ceart! Mar is eol daoibh tá an Bleaist Eolaíochta ESB ar fad faoi ceisteanna a chur faoin domhan mór thimpeall orainn. Agus an rud ná, don chuid is mó den am, sí an eolaíocht freagra na ceiste. Tá an eolaíocht i ngach áit. Agus le linn chlár an lae inniu beidh muid ag foghlaim faoi go leor eolaíochta spéisiúla. Beidh deis againn labhairt le duine a bhfuil ag obair le NASA! Sea, beidh Fionnuala O'Reilly, a bhfuil ag obair mar Datanaut le NASA, i mbun comhrá linn faoi spás. Táimid ag tnúth go mór leis. Chomh maith leis sin, beidh turgnamh á dhéanamh againn in éineacht le Mark, an t-eolaí. Agus ní hamháin go mbeidh sibh in ann cuid den turgnamh sin a athchruthú, ach beidh cinn ollmhór á dhéanamh aige taobh amuigh den RDS. Tá na cinn seo níos mó, níos dainséaraí, ach níl siad le triail sa bhaile agaibh. Sea, beidh pléasc ollmhór ag cur deireadh leis an gclár inniu. Ach roimhe sin ar fad, is breá linn ceisteanna a fhiosrú anseo ag an Bleaist Eolaíochta ESB. Agus níl fhios agam fútsa, John, ach bhí suim i gcónaí agam i róbatanna. Tá róbatanna amuigh ansin a bhfuil in ann beagnach gach aon rud a dhéanamh, cosúil le hobráid a dhéanamh, aer-rothlú, tá siad fiú in ann an urlár a fholúsadh agus gluaisteán a thógáil. Ceapaim go bhfuil sé fíor le rá go bhfuil róbatanna in ann gach rud a dhéanamh, ach an bhfuil róbatanna níos cliste ná daoine? Ooh, beidh sé seo suimiúil. Bhuel, rinne mise m'fhiosrúchán féin ar an gceist seo, ach táim ag iarraidh fáil amach céard a gceapann sibhse. An bhfuil róbatanna níos cliste ná daoine? An raibh fhios agaibh gurb í inchinn an duine an ábhar is casta ar domhan? Tugann ár n-inchinn cabhair dúinn siúl, caint, ár gcuid obair bhaile a dhéanamh agus fiú dul ag rothaíocht. Agus sí ár n-inchinn cumhachta a scarann muid ó aon créatúr eile ar domhan. Ach céard faoi na créatúir nach bhfuil beo ar domhan? Sa lá atá inniu ann, tá róbataic in ann go leor rudaí ina bhfuil daoine in ann a dhéanamh déanamh. So, sí an ceist, an bhfuil róbataic níos cliste ná daoine? Fág an bealach. Ok Leonie, tá go leor róbat timpeall orainn anseo, ach céard é róbat? Cad is róbat ann ná rud meicniúil a dhéanann daoine chun postanna a dhéanamh agus de ghnáth déantar na róbait chun postanna a dhéanamh nach bhfuil daoine ag iarraidh a dhéanamh chun an saol a dhéanamh níos éasca dóibh, ar nós d'éadaí a ghlanadh nó do charr a ghlanadh. So conas a bhfuil tú in ann róbat a bheith ina róbat cliste? So is féidir le róbat a bheith ina róbat cliste nuair atá siad ábalta cinneadh a dhéanamh dóibh féin agus é sin tríd intleacht shaorga. Ach le intleacht shaorga caithfidh daoine a múineadh don róbat conas a bheith cliste. Ach tá róbat chomh cliste leis an duine a deir leis cad le foghlaim. Agus an mbeidh lá sa todhchaí go mbeidh róbat níos cliste ná daoine, meas tú? Tá intinn an duine chomh chomh casta, like níl aon teicneolaíocht ann anois go bhfuil ábalta an smaoineamh sin a dhéanamh ar nós daoine go fóill ach tá sin ag teacht, like tá an teicneolaíocht ag ag fáil níos fearr lá i ndiaidh lae. So, tú ag iarraidh róbat a fheiceáil? Ó, ba mhaith. Yeah, cinnte, ar aghaidh linn. So, cad atá againn anseo ná róbat beag agus tá sé ag treorú é féin tríd an áit seo. So, conas tá sé sin á dhéanamh aige ná go bhfuil brathóir beaga air agus tá siad sin ag fáil amach cé chomh fada atá sé ó gach rud timpeall air, cosúil le sciathán leathair. Nuair a cuireann siad amach fuaim agus ansin tríd an t-am a thógann sé an fuaim sin teacht ar ais, foghlaimíonn sé cé chomh fada atá sé ó rudaí mórthimpeall air. So, tá sé ag foghlaim de réir a chéile? Yeah, tá sé, yeah. Is sampla é do na robots atá le feiceáil i ngach áit? Yeah, cinnte. Tá na rudaí bunúsacha uilig mar an gcéanna ar an róbat seo nó b'fhéidir fiú suas ar spáslong. Like, tá, tá conas a dhéanann rudaí cumarsáid lena chéile uilig mar an gcéanna. Is mar thoradh d'intleacht shaorga inchinn an róbat, ach conas is féidir le meaisín ceacht a fhoghlaim agus. forbairt a dhéanamh. Tá gluaisteáin féin-thiomáint cruthaithe ag comhlachtaí móra ar nós Google, Tesla agus Nissan. Ach anseo in Éirinn, tá go leor deacrachtaí ann de bharr ár mbóithre cúng tuaithe, poill sna bóithre agus ná déan dearmad ar an drochaimsir. Tá an fhoireann anseo in Ollscoil na hÉireann Gaillimh tar éis an carr seo a fheistiú amach leis na mbraiteoir is fearr agus teicneolaíocht iontach chun cabhair a thabhairt don charr a thimpeallacht a thuiscint níos fearr. Déanann sé seo tríd anailís a dhéanamh ar daoine agus gnáthrudaí cosúil le comharthaí bóthair agus an trácht a bhfuil ag teacht ina threo. De réir a chéile, beidh an carr seo in ann tiomáint gan aon tiománaí. Tá seans ann amach anseo go mbeidh tú in ann síob a fháil ar scoil i gcarr gan tiománaí. Le buíochas don theicneolaíocht seo. Anois, tá sampla amháin eile d'intleacht shaorga le taispeáint daoibh. Ach an uair seo, Níl sé ar an talamh, tá sé sa spéir. An bhfeiceann sibh an rud beag bídeach sin i bhfad uainn? Bhuel, is é sin mo lón agus tá sé á sheoladh dom ar bhord drón. Bailíonn an drón pacáiste ó shiopa nó ó bhialann agus ansin eitlíonn sé ag 80 gciliméadar san uair. Déantar an t-ordú a ísliú le sreang don chustaiméir. Ach an rud is suimiúla faoi seo ná, níl an drón faoi smacht aon duine. Tá sé uilig déanta tríd intleacht shaorga. Ag baint úsáid as drón sa tslí seo, tá seans againn gearradh siar ar líon na tiománaí ar an bóthar, tá sé níos fearr don thimpeallacht, agus is bealach níos tapúla é don mhodh seachadta. Bhuel, tá sé feicthe againn go bhfuil róbataic in ann go leor postanna ina bhfuil duine in ann a dhéanamh a dhéanamh. Agus tá siad ag baint úsáid as intleacht shaorga i ngach cineál gné ar domhan timpeall orainn. Ach an gciallaíonn sé sin go bhfuil róbat níos cliste ná daoine? Bhuel, níl freagra soiléir againn ar seo. Sea, tá cuid róbataic in ann rudaí a dhéanamh níos fearr ná daoine, ach níl siad in ann gach rud a dhéanamh. So, i ndáiríre, tá daoine i gceannas ar chlisteacht an róbat. Bhí an oiread sin spraoi agam ag déanamh an fiosrúchán sin. D'fhoghlaim mé go leor faoi na róbatanna éagsúla atá amuigh ansin, ach tá tuilleadh ceisteanna fós agam, cosúil le, an mbeidh ar daoine aon obair a dhéanamh má tá an róbatanna in ann gach rud a dhéanamh? Agus an bhfuil seans ann go mbeidh róbat le feiceáil ag barr an ranga mar mhúinteoir scoile? Agus ná déan dearmad, is féidir libhse mar rang tabhairt faoi bhur bhfiosrúchán féin, níl uaibh ach ceist! Anois, táimid chun cúpla turgnamh speisialta a dhéanamh in éineacht le Mark, an t-eolaí. Agus sibhse ag breathnú ar seo inniu, tá sibh in ann triail a bhaint as na turgnaimh seo freisin. Ach, déan cinnte go bhfuil bhur múinteoir nó duine fásta in éineacht libh nuair atá siad á dhéanamh agaibh. Hi Mark! Hey guys! Ok Mark, céard é plean an lae inniu? Well guys, is breá liom gach rud faoi spás agus mar gheall go mbeidh sibh ag caint le Datanaut, so I've been inspired to make some roicéad. Cos after all, that's how we get to space, roicéad! Go hiontach! Sula dtosaímid ag cruthú ár roicéad féin, tá mé chun taispeáint céard atá chun ar roicéad a lainseáil. Níl uainn ach seod aráin agus vinegar. Tá vinegar isteach sa buidéal agus tá seod aráin isteach sa balún. Ok, táimid chun an balún a chur ar bharr an buidéal agus tá an seod aráin chun titim isteach. An bhfuil sibh réidh? Táimid réidh. Ok, cuir an balún ar bharr an buidéal. Ok. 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 Ullamh. Feicfidh tú ansin go bhfuil an balún chun líonadh le aer. Ok. Bhfuil sibh réidh? Tá. 3, 2, 1, let's go! Woo! Check it out! Whoa! Whoa! Right now, there's a chemical reaction taking place between the baking soda and the vinegar, and that's releasing a carbon dioxide gas. That gas is spreading out, pressurizing inside the bottle, moves into the balloon, and blows the balloon up. This chemical reaction is what's going to power our rocket. Pretty cool, isn't it? Whoa, féach ar sin! Wow! Anois, cad a tharlóidh, dar libh, má meascann muid níos mó seod aráin le vinegar i mbuidéal le chéile agus tá an buidéal dúnta? Hmm, tá an buidéal chun méadú amach? Ah, níl aon rud chun tarlú mar go bhfuil an buidéal dúnta. Eh, beagnach. Tá roicéad beag againn anseo. Agus féach ar seo, tá cúpla cipín greamaithe le taobh an buidéal. Agus tá hata beag air. just to make things look a little more rockety. Táimid chun an buidéal a dhúnadh leis an corc. That's gonna trap the gas inside. An bhfuil sibh réidh? Táimid réidh. Sula ndéanaimid é seo, má tá sibh ag breathnú ar seo agus tá sibh chun triail a bhaint as, déan cinnte go bhfuil sibh taobh amuigh agus go bhfuil duine fásta in éineacht leat. Tá sé tábhachtach go seasann sibh siar ón mbuidéal. Ok? Seo muid? Seo muid. Ok. Cuir do spéaclaí oraibh. Nuair atá sibh réidh, cuir an seodrán ar píosa beag páipéar leithris. Ok. And then wrap it up just like this. That's one part of our fuel. Anois, cuir an vinegar isteach sa bhuidéal. An vinegar go léir, sea? Go léir. Ok. An bhfuil sibh réidh? Tá muid réidh. Ok. Cuir an seodrán isteach sa bhuidéal. Agus cuir an corc ar an bhuidéal. Ok. I gceann 3, 2, 1. Ok, here we go. Place it on the launch pad and we're going to walk away. Right now, inside the bottles, there's a chemical reaction taking place between the vinegar and the seodrán, releasing... Whoa! Three successful rocket launches. Dochreidte mar go raibh míle maith agat, thaitin sé sin go mór liom. Anois, now, chuala mé go bhfuil plean níos mó agat dúinn go dheireadh an chláir. So, chomh fhada is atá muide ag fáil réidh chun labhairt le Fionnuala, abair le gach duine cén plean atá agat. Go raibh maith agat, Clara. Táimid chun gach rud a d'fhoghlaim muid faoi frithghníomhú agus táimid chun é a mhéadú. Cad a tharlóidh dá meascann muid rud te le rud a bhfuil an-fhuar? Táimid chun úsáid a bhaint as nitrigin leicteach agus tá sé chomh fuar le lúide 196 céim Celsius! Whew! Cad a bhfuil chun tarlú nuair a meascann mé sin le uisce te? An tarlóidh aon rud? Nó an mbeidh frithghníomhú suntasach le chéile? Anois anseo ag an Bleaist Eolaíochta ESB, ceapann muid go bhfuil an eolaíocht an-suimiúil, ach ní sinne amháin a gceapann sin, tá go leor daoine amuigh ansin a bhfuil grá acu don eolaíocht, agus tá postanna dochreidte acu a ligeann dóibh plé leis an eolaíocht gach lá. Agus inniu, tá muid thar a bheith sásta go bhfuil Fionnuala O'Reilly ó NASA chun labhairt linn. Hi Fionnuala! Dia dhaoibh! So Fionnuala, is datanaut tú le NASA. An féidir leat a rá linn céard go díreach atá i gceist le datanaut? Data science is a field of technology where we use a lot of information. So when you're talking about NASA, you're talking about space data, data that we get from satellites, and ultimately we're trying to use this information to create innovation. Now Fionnuala, is breá liom spás, ach tá sé ollmhór, tá go leor i gceist, nach bhfuil? Yes, the universe is very, very big. Earth is 93 million miles away from the sun and Mars is 142 million miles away. That's a lot of space. It takes about 6 months for a rocket to get from Earth to Mars. But I do know that we're interested in going first back to the moon, which will happen actually relatively soon in the next couple of years. And then from there, establishing some sort of base so that we can do further exploration to Mars. Ceart go leor Fionnuala, tá ceist an-tábhachtach agam anois duitse. An bhfuil eachtrán amuigh ansin? I love this question. I really do. We are one planet out of hundreds of millions of planets possibly that are out there. When you think about it, I think the numbers are in our favor that we're not the only ones out there. So I would have to say that I do think that there are aliens out there. Wow, sin dochreidte! Fionnuala, tá sé mar aidhm ag an Bleaist Eolaíochta ESB daoine a spreagadh le ceisteanna a chur faoin domhan mór thimpeall orainn. So, céard iad na cineál ceisteanna a chuir tú nuair a bhí tú níos óige? I was curious actually about the past. I was more so looking towards our history. I was a huge uh, fan of dinosaurs. And so I think that was really cool because it made me interested in the environment. But also I, I was definitely interested in math, which was probably my best subject. Just questioning the things around you, I think that's a fantastic way to just start and gauge your interests. Ar fheabhas! Now, ag caint faoi cheisteanna, tá ceisteanna iontacha seolta isteach chugainn ó pháistí. Seo ceist ó Caitríona. Cén moladh a thabharfá do chailín óg cosúil liomsa ar mhaith léi obair i NASA lá éigin? Uh, I would absolutely say to make sure that you are pursuing your goal and you don't stop for any obstacle. There are going to be some obstacles that may come your way, but if that's what you want to do, then you absolutely can do it. I would say that you should adopt an attitude of an engineer, which is become a problem solver. That is one of the greatest things that you can bring to the table. Ceist iontach ansin agus freagra iontach freisin. Anois tá ceist eile againn ó Anna. Céard é an rud is fearr leat faoi ag obair i NASA? Uh, the best thing is being able to interact with others, being able to go out into the community and share what I've learned with others. Iontach! Seo chugat ceist ó Aoife. Tá do phost an-spéisiúil ach tá mé ag iarraidh fáil amach an raibh tú níos fearr ná an mata nó an eolaíocht nó an raibh na dhá cinn ag teastáil uait chun do post a dhéanamh? Oh, that's a great question. I was definitely better at maths when I was in school, but I did like science. And I would say that you don't have to be great at everything. There are a lot of different people that specialize in a wide variety of fields. So maybe someone's a systems engineer, maybe someone's a geologist, maybe someone's an astronomer. We all don't know everything about all of these different topics, but when we all come together and collaborate on different things, we're able to share information. So it's okay if, you if your best subject is math or science or even English or something else. There's always room for more creativity in the world of STEM. Díreach é. Fionnuala, bhí sé iontach labhairt leat inniu agus tuilleadh eolas a fhoghlaim faoi spás agus a bheith i do Datanaut. Go raibh míle maith agat as ucht a bheith linn ag an Bleaist Eolaíochta ESB. Slán! Slán! Wow, is dea-shampla í Fionnuala ag léiriú gur rud maith é ceisteanna a chur faoin domhan mór thimpeall ort nuair atá tú níos óige. Agus tá seans ann go mbeidh duine agaibhse ag obair i NASA cosúil le Fionnuala nuair atá tú níos sine. Agus b'fhéidir nach bhfuil suim agat obair san earnáil sin, ach tá seans maith ann go bhfuil an eolaíocht bainteach leis an rud a bhfuil suim agat ann. Ok, tá sé in am dúinn dul lasmuigh chuig Mark. Ach sula dtéann muid, ná déanaigí dearmad, ní cóir go mbainfeadh sibh triail as an turgnamh a bhfuil ag teacht suas. Réidh? Ar aghaidh linn! Bhuel, táimid anseo ag an RDS ach Mark, caithfidh mé a rá, feiceann sé seo an-dainséarach. Yeah, Mark, cad atá ag dul ar aghaidh anseo? Well, John, Clara, we're about to do something cool, and I mean really cool. This is liquid nitrogen. It's at minus 196 degrees Celsius. That is an-fhuar. It's more than twice as cold as a night on Mars. We're not just wearing our trealamh cosanta for no reason. Liquid nitrogen is so cold, it can do something like this. Tá sé reoite! Frozen solid. So with our rockets, we used a chemical reaction to power them and to create a gas. Here, we're going to use a physical reaction to produce a gas by evaporating the liquid nitrogen really quickly into a nitrogen gas. Now, nitrogen makes up most of the air we breathe. It's about 78% of every breath we take. Inside the small bucket, there's some uisce te. And inside an buicéad mór, there's some nitrigin leictreach. We will pick up the warm water, dump it into the liquid nitrogen. We're going to see what happens. Tá súil agam go bhfuil fhios agat cad tá ar siúl agat. Visors síos. Ná déan dearmad, ná déan é seo sa bhaile. Not that you have liquid nitrogen lying around at home, but anyway. Okay guys, cad a cheapann sibh? Cad a bhfuil chun tarlú? Táimid chun a bheith inár bhfear sneachta. John? Níl fhios agam reofaidh an bosca bruscair nó brisfidh sé nó rud éigin mar sin. Okay, an bhfuil sibh réidh? Táimid réidh. Okay. Ok. I gceann. 3, 2, 1. All the heat from our buckets caused the liquid nitrogen to evaporate really quickly, turning into nitrogen gas, creating a huge cloud in the air. Bhí sé sin thar barr le críoch a chur ar an gclár. Mark, go raibh míle maith agat. Bhaineamar an-taitneamh as fiosrú an bhfuil róbat níos cliste ná duine. Ach tá go leor ceisteanna eile le fiosrú, mar shampla cén boladh atá ar an ngealach? Cén fáth a bhfuil blas salannach ar an fharraige? Sin ceart, agus ná déan dearmad go bhfuil an eolaíocht i ngach áit timpeall orainn. Má tá sibh ag iarraidh fiosrúchán a dhéanamh ar bhur ceisteanna féin, roinn linn iad ar ár suíomh idirlín espscienceblast.com. Agus tá sibh in ann fiosrúchán ranga a dhéanamh le chéile agus gheobhaidh sibh aiseolas ó eolaí. Uainne anseo ag an RDS teastaíonn uainn ár mbuíochas a ngabháil lenár n-urraitheoirí, go háirithe ár príomh-urraitheoir ESB. Tugann siad cabhair dúinn gach uile bliain an ESB Bleaist Eolaíochta a reáchtáil. Slán! Slán!